Tallinna uus linnavalitsus lubab hakata senisest kiiremini menetlema detailplaneeringuid. Tagasi tuleb ka linnapea arhitekti ametikoht. Algasid reedeni kestvad liiklustalgud, mille jooksul püütakse kiirusületajaid just kõige probleemsemates kohtades. Tallinnas on selleks näiteks Pärnu maante, Rannamõisa tee ning Tammsaare tee. Tere, vaatate Tallinna uudiseid. Kolme valimisvooruga sai pühapäeval paika Tallinna uus linnapea Jevgeni Ossinovski. Kolmas voor hääletamisest lõppes tulemusega 41 poolt häält. Uus linnavalitsus on võtnud endale üsna ambitsioonika ülesande. Liita Tallinna haiglad, panna perearstid tööle ka nädalavahetustel ja minna eestikeelsele haridusele üle ilma eranditeta. Aga on ka teisi plaane. Tallinn võtab endale auahne eesmärgi võtta tänavatelt lumekoristamine enda kanda. Selleks hakkab abilinnapea Pärtel-Peeter Pere juba aprillis tööd tegema. Mis sest, et on aprillikuu, me hakkamegi seda nüüd analüüsima ja soovime analüüsidest kiiresti tegudeni jõuda. Mis hankeid me peame muutma, kuidas me saame muuta. Ilmasti on igasuguseid trahve ja pikaajaliselt siduvaid lepinguid. Mõistagi, ega see lihtne töö olema ei saa, aga kes on öelnud, et töö peab lihtne olema. Tallinn palkab uuesti ka linna peaarhitekti, kes hakkab tegelema kaalutletud ruumiloomega. Kiirendatakse ka planeeringuid. Esimesed sammud on selleks juba tehtud. Viimase aasta jooksul oleme siis tühistanud ligi 100 pikalt menetlus olnud planeeringutega, mis ei ole aktiivsed. Ehk et sellega me lihtsalt saame selle töölaua puhtamaks, et tekib parem ülevaade ja selge kontroll selle üle, et mis on töös ja millises tempos me sellega saame edasi liikuda. Tervishoius on mitu pealt näha üksteisele vasturääkivat punkti. Tallinn teeb valitsusele ettepaneku vaadata võimalusi Tallinna haiglate ja Põhja-Eesti regionaalhaigla ühendamiseks. Teises punktis aga tahetakse ühendada Ida-Tallinna haigla, Lääne-Tallinna keskhaigla, Tallinna lastehaigla, Tallinna hambakliinik ja Tallinna kiirabi üheks tervishoiuasutuseks. Kolmandas punktis aga räägitakse Tallinna haigla projekteerimisest, mida jätkatakse koostöös arhitektide liiduga. Me analüüsime Tallinna haigla ühendamist ja teine on see, et koos riigiga siis analüüsime, kas sinna peaks ühendasutusse peaks kuuluma ka PER. Et see ei tähenda, et ükski lõplik otsus on langetatud. Lähipäevil ja nädala jooksul ma kohtun kõikide Tallinna haiglate juhtkondadega, arutame kindlasti läbi. Juba linnapea valimine näitas, kuivõrd keeruline saab olema nelja partneri koostöö. Kui esimeses valimisvoorus tuli 38, teises 39 ja lõpuks, kui kohale tuli ka keskerakondane Urmo Saareoja, saadi 41 häält. Asume tööle, teeme konkreetse tegevuskava vastavalt nendele asjadele, mis nii tuleb linnas teha. Täidame neid ülesandeid ja lisaks hakkame realiseerima siis neid poliitilisi kokkuleppeid, mis siis neile partei vahel on sõlmitud. Kindel on aga linnameedia sulgemine ja venekeelsete pressikonverentside ärajätmine. Linn hakkab oma teateid ja uudiseid ilmselt edastama linnaosalehtedes. Hiljemalt 31. maist lõpetab linnameedia ilmumise ja lõppevad linnameedia saated eetris. Eks edaspidi saab linna uudiseid kõigist teistest meediakanalitest, mida inimesed vaatavad ja kuulavad või loevad nii palju, nagu need toimetused otsustavad. Tänasest algasid taaskord liiklustalgud ehk üle-eestiline kiiruse kontrolli aktsioon. Käisime uurimas, millised on Tallinnas probleemsaimad teelõigud. Politsei- ja piirivalveamet ootas liiklustalgude raames 5. aprillini inimeste tähelepanekuid kohtadest, kus liigselt kiirust ületatakse. Ligi 2500 teadandest olid üle poole Harjumaa kohta. No kõige rohkem kaebusi sai Pärnumaalt, Liivalaia tänav, Laagnade, Järvevanade, ehk et need kohad, kus ka kõige rohkem või kõige rohkem sõidab sõidukeid, kus kõige tihedam liiklus on. Mis nagu eelmiste aastate näitel ei ole muutunud, on see, et endiselt jäävad vahele sama piirkonna elanikud. Seal, kus nad ise elavad, kindlasti nad teavad seda kiiruse piirangut, aga ikkagi rikuvad. Kindlasti on ka palju siis neid tänavaid, kus me tavapäraselt liiklusjärelevalvet ei teosta. Siin Koplikandis on liiklus praegu võrdlemisi rahulik. Samas täna hommikul registreeriti siin nii palju kiirusületajaid, et PPA lubas sel nädalal siia kindlasti veel tagasi tulla. Selles, kas kiiruse mõõtmise tõttu autojuhid sel nädalal ka aeglasemalt sõidavad, Marek Vähi probleemi ei näe. No väga tore, kui sõidavad, et siis on ju asi juba oma eesmärgi täitnud.
aga no tegelikult see asja eesmärk on ikkagi see, et inimesed saaksid siis südamelt politseile ära öelda, millised on need kohad, mis neid siis häirivad ja politsei siis jõudumööda käib ja kontrollib neid. Küsin, miks? Ei, aitäh. Ei soovi, jah. Ei soovi, aitäh. Hea päeva. Võtke ühendust liikluskeskusega, võtke ühendust veebipolitseinikuga, kirjutage oma murekohad ära, kui on mingid sellised kohad, mida on vaja näiteks Tallinna linnavalitsusega läbi rääkida, kui me praegu Tallinna linnast räägime, et kuskil oleks vaja kiirust piirata, siis loomulikult need ettepanekud ka tehakse. Eelmise aastade algudel fikseeriti kokku 1182 kiiruse ületamist. Kui palju neid see aasta kokku tuleb, saab teada juba peale aktsiooni. Küll aga tasub jälgida liiklustalgude kodulehte, nägemaks, kus ja mida korrakaitsjad märganud on. On hea meel selle üle, et paljud inimesed on tulnud ja kiitnud politseipatrulle, et nad nendel kohtadel kiirust mõõdavad. Biofoos OÜ avas oma kolmanda biometaani jaama Lääne-Virumaal Ebaveres, kus biolagunevatest materjalidest toodetud suruõhugaasiga on võimalik ära tankida 100 Tallinna keskkonnasõbralikku bussi. Ebaveres avatud biometaani jaam on suurepärane näide ringmajandusest. Farmide lähedusse rajatud Bioforce OÜ biometaani jaam kasutab kütuse tootmiseks ära põllumajanduse kõrval saadused nagu lehmasõnnik, toidujäätmed või kanasõnnik, tootes sellest gaasilist kütust. Tehnoloogiliselt me imiteerime suurtes tünnides lehmamagu. Et sama protsess, sama temperatuurid, lihtsalt siis võtame selle viimase energia sellest nii-öelda jäätmest välja siis. Jäätmete tehasesse suunamine on keskkonnale kasulik mitmes mõttes. Orgaaniliste materjalide lagunemisel ja hoiustavatest loomsetest sõnnikutest eraldub metaan kaas otse atmosfääri, kus ta on CO2-ga võrreldes keskkonnale vähemalt 28 korda ohtlikum kui kasvuhoone kaas. Väärindatuna jääb see keskkonnakahju ära. Kaasitootmise jääkprodukti digestaadiga väetatakse omakorda põlde. Toodetud kütus liigub aga pealinna. Ebavere jaam tagab kütuse aktseselts Tallinna linnatranspordi 100 keskkonnasõbralikule bussile. Bioforce 3 jaama suudavad uuest aastast tagada kütuse kõigile 350 linnakaasibussile. Täna see kogus on kuskil tänu uue tehase valmimise kuskil 80%, nii et me läheneme jõudselt sinna 100%-le ja mida see tegelikult linnalahvane või üldiselt sellise tähendab on toimepidevust, ehk me ei ole sõltuvust üheski gaasitarnias kuskil väljaspool piire ja iga selline keskkonna jalajälg ju toob parema tervise ja parema õhu Tallinna linna. Bioforce OÜ plaanib lähitulevikus avada veel 2 uut biometaani jaama, siis on keskkonnasõbralik kütus kättesaadavam. Täna saab Bioforce kütust tankida vaid 2 kohas. See, kellel on surugaasi auto, saab tankida siis Tallinnas kahjuks ei saa. Tallinnas on ainult TLT tankla meil või tanklad, aga Ebaveres ja Aravetes põhimõtteliselt on võimalik ka koha peal CNG tankida. Aga hinnavahe? Meil on täna Eesti kõige soodsam hind. Kui teistes omavalitsustes õpilaste arv väheneb ja mõeldakse koolide sulgemisele, siis Tallinnas tingib õpilaste arvu pidev kasv jällegi vajaduse uute koolide järele. Praegu on käimas ehitustööd Põhja-Tallinnas Karjama tänaval, kus pooleteise aasta pärast avatakse 850 õppekohaga põhikool. Algselt kasarmuks ehitatud vana hoone Põhja-Tallinnas aadressil Karjama tänav 18 ehitatakse praegu ümber moodsaks koolimajaks, kus hakkavad 4 paralleelis õppima 1. kuni 9. klassi lapsed. Meil on oluline, et oleksid kaetud kõik õpilaste vajadused. Alates seal spetsiaalsetest klassidest keemia, füüsika, tehnoloogia. Me arvestame, et hästi suur osa ruumist on ristkasutuses, mis tähendab siis ka rekreatsioonialasid ja seda võimekust paigutada mööblit erinevalt, et oleks võimalik teha individuaaltöid, paaristöid, grupitöid. Suurim ümbertegemine puudutab hoone 2 tiiva vahelist väliala, kuhu ehitatakse aatrium, söökla ning suursaal. Seega hoone maht suureneb umbes kolmandiku võrra ning ka kooli sissepääs kolib koos aatriumiga maja taha. Kõik see kogu see atmosfäära ümbrus, kõik see nagu andis meile siis nagu võimalusest asja natuke teistmoodi lahendada. Ja just, et kuna õueala siin on hästi väike, et siis tekiski see mõte, et hoopis õueala ikkagi piirata aiaga, et lastele oleks turvaline. Ja tänu sellel läkski liikuski siis see pea sissepääs logistiliselt hoopis teisele poole maja. Muide, koolimaja keldrikorrus ehitatakse varjumiskindlaks. Uus põhikool hakkab seal tegutsema järgmise aasta sügisel. Eesmärk on pakkuda leevendus teistele linnaosa koolidele, kus õpilaste arv aina tõuseb. Järgmine väljakutse on leida koolile juht,
õpetajad ja meeskond. Nagu me oleme näinud, siis sellised uued haridusobjektid meelitavad või on omamoodi juba väärtuspakkumiseks, et on võimalik luua kool täiesti algusest peale, olla meeskonnas ja kindlasti need värbamisteemad saavad olema meil aktuaalsed peale seda, kui direktor on ametisse saanud. Põhja-Tallinnas Stroomi rannapargis algasid tasuta kepikõnni treeningud. Need toimuvad igal nädalal neljapäeval algusega kell 11 hommikul Stroomi rannapargis. Treeninguid viib läbi kepikõnni treener Rene Meimer, kelle juhendamisel õppivad osalajad selgeks õige tehnika. Sellega pakub linnaosa valitsus põhja-tallinlastele aktiivset liikumisvõimalust värskes õhus. Raekoja platsi suvepark avatakse selle aastal taas. Mai alguses tuuakse platsile pingid, lava ja paviljonid. Täielikus taimeilus on park olemas juuni alguseks. Selle aastal muudetakse pisut moodulite paigutust ning kohandatakse taimevalikut. Mullu sügisel viidi läbi ka platsi kasutamise kohta uuring, mis näitas, et park täitis linna eesmärgid vanalinna elavdada, luua koht kohalikele ja tarbimisvaba ruum. Nii kohalikud kui ka turistid võtsid pargi hästi vastu. Tagasiside oli ülekaalukult positiivne ja seda oodatakse tagasi. Nüüd aga midagi kultuuri- ja kunstihuvilistele. Okapi galeriis on avatud Erki Kannuse näitus Klaaskeha, mis koosneb mitmest põnevast multimeedia installatsioonist. Näitus jääb avatuks 27. aprillini. Erki Kannuse näituse Klaaskeha üks installatsioonidest kannab nime Õhtune lüps. Mõtlikud suupillihelid, vee sulin ja ämbrite kolksumine edastavad pastoraalset õhtu meeleolu, mis on kunstnikule endalegi aegade hämarusest väga tuttav. Eks ma olen selles eas, kus ma olen seda kogenud nooruses suht palju. Ja üldse selle heliinstallatsioonide mõte on mul see, et inimene, kes ei oska mängida ühtegi pilli, ei suuda ära õppida. Aga väga tahaks, et siis ta saab mängida selliste asjadega, millele ei ole kriteeriumi ees. See on suupill, mis on ära lammutatud tükkideks saetud, et igal sellel on siis mingi osa sellest suupillist. Ja kõik teevad veidi erinevat häält. Ja nad on jah erinevad kõik, jah. Näituse teine installatsioon kannab nime Nimeta aeg pärast ning mõtiskleb bioloogilise keha haavatavuse ja kaduvuse üle. Ja mõte on nagu see, et see on just kui, see on natuke inspireeritud sellest, mis Jaapanis on need Hiroshima ja Nagasaki, need sellised jäljendid peale aatompommi plahvatust, et kus inimesed olid ees ja siis kui see kiirgus siis põletas, siis jäi ka jälg neist järgi. Põhimõtteliselt natuke nagu on seda mõtet, et mis meist jääb, kui midagi hullu juhtub. 26. aprillil kell 18 toimub Okapi galeriis ka autoritund, kus Kannus tutvustab kogu oma loomingut. Näitus Klaaskeha jääb avatuks 27. aprillini. Aprilli kui ilm on endiselt heitlik. Kui homme on soojem, siis edaspidi võib taas oodata lumesadu. Vaatame üle Tallinna ilmateate. Teisipäeval on oodata pilve silma. Õhtupoole võib sõdada ka vähest vihma. Puhub ida- ja kagutuul, sooja tuleb 0 kuni plus 9 kraadini. Kolmapäeval tuleb pilvesilm. Õhtupoole pilvisus hõreneb, tuul puhub kirdest ja idast. Sooja on oodata 2-6 kraadi. Neljapäeval on pilvesilm, võib sadada ka lund, puhub ida tuul ja õhutemperatuur jääb miinus 1 ja plus 3 kraadi vahele. Aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Kõik meie lood on üleval ka YouTube Linnameedia kanalis. Kohtumiseni! Thank you.